Dobry dzień, witam bardzo serdecznie na dzisiejszym zjeźdzeniem. Bardzo cieszę się, że Was ta Lucyna Radzie Miejsku wreszcie taką inicjatywę dla szkolnych, żeby dzielić ze sobą swoimi sposobami na zdalne uczbę. Które dziś dnia są bardzo potrzebne i żyjemy w takim czasie, że musimy sobie radzić zdalnie, a nie łekło z naszymi szkołownika. Podczas naszego dzisiejszego zjeżdżenia, bo to chcę przedstawić, jak można robić na stronie quizzes. I tam, bo to chcę Wam przedstawić, jak można tworzyć rozmaite pomoce do uczby. Przerechtowaję Wam prezentację, która łypiry są na podręcznikach Wasta Elepryczkłewści, jak też Teresy Czerwińści i Aleksandry Pająk i Lucynę Sorn. Jedynie próbowałam zrobić to, co mamy w książce, bardziej w ćwicienkach z Kasiepsim w szkole, pokazać Wam, jak to też pokazać na prezentacji online. Zaprezentuję Wam stronę quiz, na której możemy znaleźć rozmaite ciekawe pomoce do wyzyskania na uczbach kasiepskiego języka. Jeśli na tej stronie w placy, gdzie mamy sikać, wpiszemy sobie język kasiepski, czyli język kaszubski albo kaszubski, znaleziemy rozmaite pomoce. Na przykład tiłe mamy o kasiepskich miesiącach, o wysiłku kasiepskim, o języku kasiepskim, mamy tiłe o rozmaitych zwierzętach i do te trzeba na przykład przetłumaczyć z polskiego na kasiepski i zaznaczyć prawdziwą odpowiedź. Tiłe je o kasiepskim wysiłku, sprawdzenie wiedzy, co my wiemy, instrumenty mamy tiłe pokazane i jak tej sprawdzimy wiedzę, która była chudzie przedstawiona. Możemy też znaleźć taki jakby test, można tak rzec, o legendach kasiepskich. Jeśli chodzi o tworzenie swoich rozmaitych pomoców, musimy najpierw zalogować się na tę stronę. Ja już mam tiłe swoje konto, ale żeby stworzyć nowy, musimy podać swój e-mail, jak też utworzyć hasło i to wszystko nam przyjdzie na nasz e-mail, który my podamy i musimy to zaakceptować i w ten sposób mamy swoje konto. Na tym koncie możemy tworzyć swoją bibliotekę. Z racji tego, że mamy tery głedę, mam przerechtowane dla i pomoce związane z głedama. I tery na przemiar mamy wilio głedów, tiłe mam wezwyskone zadania z ćwiczenków Pająk, Sorn i Czerwińści dokończyć albo dofulować zdania. Jeśli chcemy stworzyć swoją własną prezentację, musimy kliknąć quiz albo lekcja. Jeśli tworzymy quiz, wtedy tworzymy nazwę quizu, tiłe sobie zrobimy Wigilia na Kaszubach. I tiłe dodawa do inne. Dalej. I mamy tiłe do edytora quizów. Mamy wielokrotny wybór,
pole wyboru, puste miejsce, głosowanie otwarte, ślizgać się. Jeśli chodzi o przerechtowani płemłece, jeśli dume wielokrotny wybór, wtedy mamy wiele odpowiedzi, na którym szkołownik może udzielać odpowiedzi i będą one prawdziwe. Pole wyboru to jest jedna odpowiedź. Pusty plac powoduje to, że szkołownik musi uzupełnić sum dokończenia zdań. Głosowanie to jest, że to można zrobić formularz głosowania. Łedemkły to tiłe bodze związane to z fulowaniem tekstu całego. Z odpowiedzi ma łedemkły ma. Jeby chce pokazać, jak można zrobić płemłec z wykorzystaniem pola wyboru. I żeby to zrobić, żeby w ogóle zacząć robotę z tym quizem, musimy mieć przerechtowany płemłec najlepiej w Wordze, gdzie mamy kasiepsku klucz plata. Jeśli mamy, nie ma to problemu z przerechtowaniem tej płemłece. I pierwsze pytanie je przerechtowywa do kończenia zdaniów. W pierwszym pytaniu jeby chce, żeby dzieci dokończały, że 24 głodnika mamy wiliogłedów. Robimy kopię tego i wkleiwamy do tego zadania. W odpowiedziach dajemy rozmaite. Jedno musi być prawidłową, a możemy zrobić albo 3, albo 4 podpowiedzi. Do pierwszego pytania chcemy dać odpowiedź, szkołownik ma odpowiedź dać na 24 głodnika i wileja głodów. Dodajemy rozmaite podpowiedzi, które będą głomylałe. I naprzód możemy dać na przykład, że będzie 24 brzadowu zupa, albo wioldzi piątk, tak żeby szkołownik musiał kusk pomyśleć, zanim dobrze odpowie na pytanie. No i mamy pierwsze pytanie zrobione. Żeby dodać z kolei postępny, dodajemy nowe pytanie, pole wyboru. I tak tiłe na przemiar przed głodem a dzieci stroją. Dzieci stroją. I na przemiar to będzie drugie pytanie. Dzieci stroją i tiłe głodową danowe drzywkłe. I weźmiemy jako trzecią podpowiedź. I tiłe możemy dalej dodać, jak tiłe mamy przerechtowany już czarny kapelusz, gwiazdka i tiłe też możemy też dodać inne. Czasem mogą być to ciasto melucy rzeczy. Też to było czarny kapelusz. Tyle, albo weźmiemy iście na przemiar jedno i możemy zrobić to tak. I zapisujemy. I tak możemy stworzyć wiele rozmaitych pytań. Ale to je przykładowe dwa. Nie, bo
te wsieści płemoce chterne jetiłe mum stworzony, udostępnione na naszych stronach na Facebooku, ale jedna bardzo ciekawa rzecz, chterne tije w tym programie quiz, je taku, że możemy to zrobić tak, jeśli już mamy przerechtowane pytanie, zadanie i mamy duny ustalony odpowiedzi nasze dobry i możemy to dzieciom zadać albo quiz na ziewłe, gdzie możemy to zrobić na liczbie i webczas liczby wysyłamy naszym szkołownikom link, który jest w przeglądarce i możemy to wysłać albo jako sposób wykonania klasyczny, to znaczy, że dzieci robią w różnym tempie, mogą robić wtedy, kiedy z dużą i nie mają określonego czasu. Jeśli dumy tempo instruktora, to my ustalimy jako szkolny, jak długo, wiele czasu dziecko ma na zrobienie jednego pytania. Może to być 45 sekund, 15, 20, to zależy od tego, jak je to drąży. Nie wiem, czy mnie sotiło to pokazie, bo do uczniów bardzo wysyłony link, co staciło dostępne uczniowie. I ten link musimy udostępnić. To nam wygenerowało, my go udostępnimy i wysyłamy szkołownikom. I w tym placy widzimy, jak kto co zaległował. Wiele je uczestników i czekamy, aż są wszyscy pełciu z nami, które mają to zrobić na ziewłe. W tym placy bodu są nam pokazywały pytania, które bodu są wyświetliwały szkołownikom. Jeśli ustawimy czas, bodze są ustawił, bodze widoczny czas dla prowadnika, jak też dla uczniów, jak wiele jemu zostało do skończenia tego pytania. Jeśli odpowie, wtedy jest taką opcja przeszli dalej i uczniowie to przesyłają i wchodzi następne pytanie. Na końcu całego tego testy szkolny dostawy taci zestawk, już pokazywam, zestawk, jak ten quiz jak wydał naszym uczniom. Mamy raportę. Ti robię inny, bo jest co ma robię inny test akurat. I mamy tiłe, dla nas wiadomość, wiele procent je poprawnych odpowiedzi, wiele było pytaniów, a wiele było uczestników. I możemy sobie ustawić wedle uczestników, wiele kto miał dobrych odpowiedzi, a wiele kto miał lachych. Możemy sobie ustawić wedle pytań. Ja ci pytań i wtedy sodowimy, ja ci pytanie było najbardziej sprawiało najwięcej problemów szkołownikom. Możemy też przestrzec, jak to wzdrzy, jaka jest statystyka. To znaczy, w jakim czasie kto najchętniej odpowiedział, a kto nie dłużej. Jeśli mamy tematy, w tematach bardzo nam to pokazywało, wedle tematów, jakie tematy sprawiały, możemy sobie podzielić nasze pomysły na tematy i tam będziemy wiedzieli, jakie tematy były dla danego karna przerechtowane i jakie karno je zrobiło. To jest to. I pokażę jedna prezentacja moja, w którym mamy dodawamy łedimci, bo tiły mamy odpowiedzi mamy zadane pytania i odpowiedzi.
Jeszcze mamy taką możliwość, że możemy dodawać łodimci. O, tiła. Gwiazdka płestace. Tiłe mamy dodany łodimk i do tego łodimka musimy dofilować płestac. Już pokażę zaraz, jak to zrobić. Zaraz zrobimy jeszcze jedno. Moment. Pokażę, jak zrobić to z łodimkoma. Ale choć zanim zaczniemy robić prezentację z łodimkoma, musimy też mieć to wszystko przerechtowane. Na dole tej prezentacji tytuł Postacie z gwiazdki i też pole wyboru. Jeśli bierzemy pole wyboru, mamy tiłę taką opcję obraz i odmykamy plik, w którym mamy który chcemy wykorzystać. I gotowe. Mamy łodimk i na tym łodimku mamy prawie dioboła. I musimy tiłę zadać pytanie. Już. Już podewu. Dopasuj płestac do należnej płezwy. I ty też podewamy rozmaite płezwy. Baba, Aniu i tu metiłe to do włascewu. Bo może iście do metiłe jedno. Żeby było 4. OK. I zaznaczymy prawdzewą i zapisujemy. Dodawamy na następne pytanie. Tak samo kopiujemy, wklejamy pytanie, dodawamy następną płestację. Przeniesiemy. Gotowy. I mamy tiłę na przemiar. Pierwszy będzie poprawną. I jeszcze jedno weźmiemy. Na przemiar. Taku i ostatni. Zapisujemy. A, jeszcze zabyciajem zaznaczyć. No właśnie, jeśli my zabycimy zaznaczyć, która je poprawną, zwiadno są nam wyświetli komunikat, który wodzy nam nakazywał, żeby my zaznaczyli prawdziwą odpowiedź. Dobrze. Następną płestację weźmiemy. Nie w ten sposób, tylko tak. Musimy pamiętać, co my robimy. Gotowy. I tak samo zaczynamy od pytania.
Płewic. Śmierć. Baba. I okej, no, to wozy baba i tyle zaznaczymy. W ten sposób sprawdzimy na podsumowanie na przemiar jednej liczby w nachternym opowiadale sobie o gwiazdkach, jak możemy jak możemy te prezentacje, to wszystko, jak dzieci zapamiętały to, co to lecimy gdyle. O, tiło można łybyć, mamy tiło je kłeminisz, tiło je kłeminisz, kłezył, kuń, miedwic i śmierć. Osobliwie uważam, że to jest bardzo fajna strona. Nachterny można bardzo fajno przerechtować rozmaite sprawdziane, testy, chterne, gdzie tam czasem drągo jedno ma zrobić w inny sposób, a tyłe mamy od razu sprawdzone. Mumiście tyłe jedna rzecz, do kogo przenależy dany rekwizyt. Tyłe tyś mamy podany rekwizyt, pytanie, rekwizyt i podane postacie, do których można je dodać. Myślę, że to będzie pomocna aplikacja. Mam nadzieję, że te pera rzeczy, które były tyłe powiedzone, są przydadzą i zachęcą do tworzenia nowych, innych pomysłów też w quizie, bo one są naprawdę bardzo potrzebne i bardzo pomagają w weryfikacji też wiedzy. Nie musimy uczniów odpytywać w rozmaity sposób, żeby oni nam odpowiadali na pytania. Mogą nam to zrobić na żywo, albo też doma. Dziękuję bardzo.